Yang pelik di zaman kita sekarang bukan lagi orang Islam dengan orang musuh Islam berperang, tapi orang Islam dengan orang Islam. Satu hantar Allahu Akbar, satu pun hantar Allahu Akbar. Jadi ini perang apa ini? Dan Allah memberikan alasan kenapa peperangan itu dibenarkan, bukan diwajibkan ya, artinya dibenarkan oleh Allah untuk berperang. Awalnya tidak dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Udzina, diberi izin lilladzina yuqatalun, orang-orang yang diperangi yaitu kaum muslimin, bi annahum zulimu, karena mereka dizalimi maka mereka diberi izin untuk berperang. Jadi alasannya karena mereka dizalimi, ditekan. Jadi peperangan itu bermula daripada peperangan defend diri sendiri, membela, menyelamatkan, melindungi diri sendiri dan juga kampung atau negeri yang dipimpin oleh baginda Rasulullah sendiri ketika diserang, ketika dizalimi, ketika ditekan, yang tidak dapat menghalang tekanan dan serangan itu kecuali dengan peperangan. Maka dalam hal ini perlulah mengambil langkah tegas dengan berperang, dan tidaklah boleh seseorang itu berdiam diri dizalimi kalau ia mampu untuk mempertahankan haknya. Lebih-lebih lagi bila perbuatan zalim itu menyentuh atau boleh membunuh orang. Beberapa perbuatan zalim mungkin kita boleh bertolak ansur. Orang maki kita, dia zalim, tapi kita masih boleh bertolak ansur dengan memaafkan. Orang ambil duit kita 10 ringgit, mungkin kita boleh bertolak ansur dengan memaafkan. Tapi kalau diambil harta kita secara keseluruhan, yang dengannya kita tak boleh makan, ahli keluarga kita tak boleh makan, kalau perbuatan zalimnya itu sampai membawa kepada pembunuhan, maka dalam hal ini sesiapapun juga bila ditekan sampai sedemikian, mereka akan melakukan perlawanan. Mereka tidak melawan mati, melawan pun juga mati kalau gugur dalam perlawanan. Hanya perbezaannya, kalau satu ditekan mati tidak berlawan, dia mati seperti itu. Tapi kalau dia melawan dengan mempertahankan kebenaran, maka dia akan terhormat dengan perjuangannya mempertahankan kebenaran. Logiknya adalah seperti itu. Mereka ditekan kaum muslimin, diusir kaum muslimin berada di Mekah, ditekan, dizalimi, disakiti, diambil hartanya, diusir daripada Mekah. Perbuatan zalim yang sudah melampau dilakukan oleh kaum musyrikin terhadap kaum al-muslimin. Di situ barulah ada izin daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kaum muslimin mempertahankan diri, marwah mereka, harga diri mereka, harta mereka, keselamatan mereka, nyawa mereka, maka dibenarkan untuk peperangan. Dan yang ketiga adalah peperangan yang dilangsungkan oleh Nabi SAW ketika pihak-pihak berkuasa menghalang Islam tersebar. Kekuasaan itu atau kekuatan penguasa itu yang dipatahkan, bukan membunuh. Perlu diketahui dalam perang ini bukan nak bantai orang, bukan macam zaman kita sekarang hantam ke Hiroshima atau Nagasaki dengan satu bom, tak tahu siapa yang mati kat situ, adakah tentera ke atau orang sivil yang terbunuh karena peperangan atau karena bom. Jadi kekejaman peperangan di zaman ini adalah jauh lebih dahsyat berbandingkan kekejaman yang dilakukan oleh orang-orang musyrikin dahulu ketika memerangi kepada kaum al-muslimin. Faham dong? Yang pelik di zaman kita sekarang bukan lagi orang Islam dengan orang musuh Islam berperang, tapi orang Islam dengan orang Islam. Satu hantar Allahu Akbar, satu pun hantar Allahu Akbar. Jadi ini perang apa ini? Mempertahankan apa ini? Tapi kita hanya boleh tengok, boleh sedih, tak boleh buat apa. Geram tak berfaedah juga. Yang hanya boleh kita buat hanya dengan doa.
tak boleh. Apa lagi nak buat? Nak tengok kerenah daripada orang Islam yang sudah jauh daripada nilai-nilai Islam. Mana persaudaraan? Mana hadis Nabi, perumpamaan orang Islam dengan orang Islam itu umpama satu bangunan saling menguatkan satu dengan yang lain. Orang Islam dengan orang Islam umpama satu tubuh badan. Kalau satu anggota badan sakit, anggota badan yang lain yang sakit, ya kan? Itu solidarity, persaudaraan, persatuan antara orang Islam dengan orang Islam. Realitinya bercakar-cakaran satu dengan yang lain, baik di negara kita atau di luar, sama juga. Inilah realiti yang kita tengok dengan mata kepala kita sendiri. Masing-masing mendakwa paling benar. Masing-masing mendakwa paling benar di dalam mempertahankan kelompoknya dengan bergaduh dengan kelompok yang lain. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.